Ni nawr te, dosbarth i'r Teirw ifanc unwaith eto, ond y bridiau cyfandirol sydd yma tro hyn ac dosbarth eithriadol o grif unwaith eto o'n blaenau ni. Mae'r haul yn gwenu'n braf, mae'n ddiwrnod ardderchog yma yn Llanelwedd. Pawb wrth i bodd, pobl yn gwneud i ffordd i fewn i'r maes yma i wylio'r cystadlu. Bod hi'n ddiwrnod ola, mae yna ddigon i weld yma. Heidiwch draw ato ni yma yn Llanelwedd wrth i ni weld y Teirw yn cael ei arwain yn gampus o gwmpas y cylch yma. Aled Roberts o Geirwen wedi bod yn edrych ymlaen y sbel heddi at hon, yn do? Do, fel arfer, mae pyn o gystadleuaeth. Hi'n di Teirw dyfodol mewn ffordd. Dosbarth y Teirw ifanc yma. Wyt ti wrth gwrs yn gweithio ar fferm le mae 300 yn drew dys ti o wartheg masnachol. Pwy darw wedi'n cyfandirol sydd â chi fyny? Charles yna rhan fwyaf, ond mae yna 2 neu 3 o Teirw limousine yna hefyd. Dyma'r Teirw Charlotte, beth yw dy farn di am hwn? Teirw smart ofnadwy. Dwi'n siŵr bod nhw y teulu wedi cael cryn llwyddiant efo'n diwrnod o blaen, dwi'n fel, yn ei ddosbarth a yn yr adran. Wissington Olaf yw enw hwn. Ac yn edrych yn ardderchog yma'n hael y cylch. Wrth i ni weld y Teirw blond nawr yn pasio yn blaenau ni fan hyn. Mae'r gwres, dwi'n meddwl, yn cael effaith ar anifeiliaid yma. Lle hwn falle bod yn dal i ben chydig bach yn uwch a dangos i'n chydig yn well yn gallu fe. Beth am y Teirw? Mae yna siap da arno fe, does? Mae yna ipyn o siap yno, hyd da arno fe i weld hefyd. Mae'n symud yn o lewd, ond swn i'n dweud fod gres mae'n ffeithio yn enw braidd hefyd. O ti'n sôn yn gynharach yn y dosbarth yn gynharach heddi bod y coesau ôl na mor bwysig. Mae rhaid yn does, mae rhaid traed bod hwnna'n gywir yn y Teirw ifanc mae nawr wrth edrych i'r dyfodol, neu fel arall, does na'n pwynt. Ie, wastad yn dweud, dydy moch beth â chi'n ddanos, mae rhaid i'r coesau fod yn gywir. Mae peth cyntaf, mae rhywun yn sbio ar anifal fforma'n symud. A dyma'r Teirw limousine. Mae hwn yn darw bach smart iawn. Dwi yn lwco hwn, mae rhaid i fi weid. Yndi, mae'n dod allan yn dda ofnadwy. Dwi'n siŵr dderio cael pencampwr y Teirw limousine dillun. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn agos iawn ati, mae'n gywir iawn yn dwi. Yndi, mae o. Mae'n cerdded yn dda, yn dangos i hun yn dda. Does am gormod o gig arno fe, dwi'n wedi cael ei wthio ormod. Na, swn i'n dweud. Coes ôl o chydig bach, cerad yn gil, lle. Fe ti'n lwco gweld nhw chydig bach yn fwy mhwb cornel. Ie. Digon teg. Coes bob cornel, lle. Ie. Ond mae'n sefyll yn dda fyna nawr yn dwi, wrth i ni weld yn cael ei frwsio. Ond nhw'n neud siŵr bod yn edrych ar ei ore. Ne. Y Teirw Continental wedyn sydd o flaen y beirniad, Mr James Barber. Glamp o darw ifanc unwaith eto. Boes, ma fe, yn dos e. A pwer fan hyn unwaith yn rhagor. Glamp o asgwr yn hwn fyd. Asgwr yn reit drwm yn does. Be ti'n feddwl o hwn te, Aled? Ie, mae'n Continental, dydy o'n fryd poblogaidd ofnadwy yng Nghymru, dwi'n meddwl, ond rhaglen mae'n darw da ofnadwy, dydy. Mae e yn, di. Mae na seis anhygoel yn hwn, o gofio i oedran nhw. Tyfu mae Continental rhan fwy ar amser, taflu fframiau dder. Mae hwn i weld fel sa fo'n taflu. Ti ddaw i taflu llwya fframiau mwr yn enw lle yna. Falle fydde ti'n lwco gweld chydig bach fwy o ddyfnder, ond mae e'n darw eithriadol o dda ac dyma y Teirw glas Prydeinig ac i ni gyd yn gwybod yn ni nawr erbyn hyn. Siwt sioi maen nhw wedi cael fel bryd wedi ennill y tîm o 5, y Teirw. Maen nhw wedi cael sioi ysgubol o lwyddiannus yn do. Yndi, maen nhw i ddweud gwir, chwarae teg i'r bridwyr. Mae y bryd wedi doni flaen blynyddoedd dwytha yma. Ffordd maen nhw'n cerdded falle gan bod nhw'n mor siapus wedi bod o'i coesau nhw'n bob man ar un adag. Ond mae'r bryd i datblygu'n aruthrol o dda i ddweud gwir. Hwn oedd y Teirw wrth gwrs oedd yn y tîm o 5, oedd e'n rhan o'r tîm hynny, oedd e hefyd yn rhan o'r tîm yn illodd y Teirw. Felly mae'n dod yma
efo record da iawn. Yndi, mae'n darw modern i edrych arno, ffordd mae'n symud, mae'n gywir. Does am gormod o diol arno fo i be mae blues fel arfer, lle. Na, Teirw taclus, lle da. Aled, mae hwn yn mynd i fod yn un peryg dwi'n meddwl yn y dosbarth hyn. Yndi, swn i'n syni, ond fel ti'n gweld y hyn, mae'n aipyn o bwar yma fel mae ar y bridiau eraill. Tipyn o darw. Yr unig darw dyn ni ddim wedi weld eto di'r tarw saler. Mae nawr o flan y beirniad Mr James Barber. Hwn eto yn darw eithriadol o dda fel mae bob un wedi cael ei troi allan yn wych yma bore yma. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma, felly dewch nôl ato ni i gylch y gwartheg yn y man. Mawr iawn i chi nôl ato ni yma i gylch y gwartheg. I ni'n agosau ac yn nesau at benderfyniad y nosbarth y teirw ifanc cyfandirol erbyn hyn. 6 tarw ifanc yma i gyd, y saler, y glas Prydeinig, Continental, Limousin, y blond Prydeinig a'r Charolais. A mae'r beirniad wedi bod yn pwyso ac yn mesur wedi bod yn edrych, yn arsylwi. Wedi bod yn crafu pen hefyd, mae rhai gweud yn y dosbarth yma, achos mae e'n ddosbarth cryf iawn. Galed Roberts o Geirwen, sydd yma o hyd yn mwynhau'r cystadlu fel fyne. Lle ti'n meddwl mae hon yn mynd? Dwi'n yn gwybod, mae'n cystadlu anodd ofnadwy i feirniadu. Mae yna gymaint o pŵar yn... Ti'n meddwl am beth lloia dyn nhw mewn ffordd? A mae'r Charolais ei chalu gyda fo. O'r Charolais wedi mynd â hi! Wel, allan o'n un lle ar... A'r Continental. Continental wedi mynd ar gil wobr. Wel, ardderchog, llong gyfarchiadau mowr iawn. I'r tarw Charolais, tipyn o... Wel, dim sioc dylen ni weid, ond mi oedd y glas Prydeinig yn dod yma mewn hwyliau da yn dod. Felly, o'n nhw'n ffyddiog, dwi'n siŵr, ond... O gynnu fo ddipyn o hanes mewn ffordd, ond ia, wel, sbir y tarw Charolais, mae llawn pŵar. Tarw ardderchog, mae rhaid dweud. Wedi dangos i hun yn dda bore yma. A'r tarw Continental hefyd, fi o'n i'n sôn tipyn am hwn yn do. Tarw ardderchog. Oedd e'n symud yn dda, doedd y ddau'n symud yn dda. A dyna ni te, ni'n gwybod nawr pwy fydd yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth yma, pencampwriaeth y teirw ifanc, y Charolais. Wel, a'r Continental fydd un yn erbyn y tarw Henffordd a'r tarw Burgorn. Enillodd y gil wobr yn y brydiau cynhenid. Felly edrychwn ni mlaen i weld nawr pwy eitha hi. Aled, mae yna hen edrych ymlaen nawr.